This what you came for, like, look. All that toes and shit, that shit don't mean shit. Motherfuckers know. Täna on siis natuke teistsugune video, et räägime hoopis mootorratastest. Et tegelikult meil mootorratastega on huvi olnud tegeleda juba üle 4 aasta, kuid autodega on nii tihe graafik olnud, et pole sinna kunagi jõudnud. Aga kuna eelmisest aastast on meil siin majasiseselt tekkinud selline mootorrattabuum, kui nii öelda, et kõik on hakanud endale järsku rattaid ostma, siis on lihtsalt endal isiklik huvi sellega tegeleda ja seetõttu siis ka me siia sellise konstruktsiooni ehitasime, et saaksime ka mootorrattaid tuunida. Et sellest aastast siis hakkame lisaks autodele tegelema ka mootorrataste hoolduse, ehituse ja tuunimisega. Et siis nüüd meil on siis võimalus kasutada mootorratta dünostendi või panna mootorratast dünostendi ja neid siis mõõta ja ka tuunida. Esialgu see on selline ajutine lahendus, et vaatame, kui palju üldse siin Eestis selle alaga tegelemiseks huvi on. Et kas on üldse mõtet investeerida eraldi mootorratta dünosse, sest tegelikult see lahendus siin töötab väga hästi ja otsest vajadust eraldiseisvaks mootoridünoks ei olegi. Aga kui siiski huvi on piisavalt suur ja rattaid hakkab käima nii palju, et siin düno ei anna iga päev mitu korda ümber ehitada nii-öelda mootorratast ja autode vahepeale, siis kindlasti ka see mootorratta düno eraldi ära tasuks. Aga täna siis meil on siis siin 21 aasta BMW S1000R, 121 kilovatti originaalis. Et mõõdame siis originaalis, vaatame, kuidas meil see dünopink siin töötab. Siis paneme külge mõned jupid, mis siis annavad natukene lisajõudu ja siis kirjutame peale ka PT Moto Stage 2 tarkvara. Aga teeme esimesed tõmbed, vaatame, mis ta teeb ja siis räägime juba edasi, et mis me siia täpselt külge keerame. Hetkel siis ainukesed modifikatsioonid, mis talle tehtud on siis ProRace'i summuti ots. Et katalüsaatorid ja resonaatorid ja kõik on alles, et ainuke asi, mis on tehtud, on see summuti ots ja siis tegelikult ka summuti klapid rossid on eemaldatud. Ülejäänus osas on täiesti originaalratas, et võiks teha meil suht täpselt sinna 121 kilovatti juurde ja saame ka näha siis, kui täpselt see düno niimoodi mõõdab, sest et tegelikult mootorrattad näitavad üldiselt suht täpselt seda nii-öelda kilovatti, mis neil tehasest lubatud on. Et siis saame näha, kui täpselt see düno siis näitab, sest tegelikult see ratas võiks teha väga lähedale sinna 121 kilovatti juurde. Et pigem võib-olla natuke rohkem selle summuti otsa pärast, aga saame näha. Nii, et siis tulemused oleks võimalikult tõesed, kustutame siis või resetime siis enne ära kõik adaptatsioonid, ehk siis knoki adaptatsioonid, segu adaptatsioonid, et ratas oleks nagu täiesti nullist. Siis me saame kõige tõesemad tulemused enne ja pärast. Nii, tõmbed siis tegime teise, 3. ja 5. käiguga, et modernsetel mootorratastel on tihti see, et just
madalamatel käikudel on nii-öelda jõud piiratud, et siis selle tuuninguga me saame nendest piirangutest lahti, et siis ongi just huvitav näha, et kui palju ta mõjutab 5. käigul, mis on siis nii-öelda 1-1 käik ja kui palju mõjutab siis madalamatel käikudel. Üldiselt piirangud ongi 1., 2., 3. käik, et siis me saame täpselt näha, et mis käigus on kõige suuremad muutused, kus kohas need muutused on ja saame kindlasti parema aimduse, et mis see tuuning sellele rattale juurde annab. See on siis hetkel 5. käigu dünograafik ja me näeme, et täpselt 121,1 kilovatti on mootorist tõmme olnud. Et tundub, et düno loeb suhteliselt täpselt. Juppide koha meelt meil on siis siin sprindi õhufilter PO8, siis PT Moto Velocity stackid, PT Moto õhuboksi flapperi delete, PT Moto IAT relocation kit ehk siis sisselaske õhu andur tõstetakse õhukopsiku seest natuke välja poole. Kui näiteks istud foori taga, siis see heat soogib ja siis järsku on vaja sul gaasi vajutada, siis kuna see näit seal on nii kõrge, siis ratas võtab hästi palju jõudu maha, et siis selle viime natuke teise kohta, et ratas ei võtaks ilma asjata jõudu maha. Ja siis kuna me ka sinna sisse siseneme, siis paneme ka kõik 4 uut küünalt. Esimese asjana siis peame ligi saama airboxile ja kogu sellele, ehk siis peame siit eemaldama istme, paagi ja siis võib-olla sealt veel asja. Esialgu siis, et küünaldele ligi saada, ma võtan ka kogu selle airboxi siit ära ja Velocity stackide panemiseks peame niikuinii airbox ära võtma, et siis vahetame esimesena küünlad ja siis lähme juba tuuning juppide installi juurde. Nii, vanad küünlad on väljas. Iseenesest küünlad on ilusad ja nagu ma ütleks, et neis on veel elu küll, kuid üldiselt ikkagi mootorratastel on soovituslik küünlad vahetada siuke iga 10–15 000 kilomeetri tagant. Et see ratas on sõitnud 14 800 midagi. Et see ongi täpselt siuke viimane piir, kus mina vahetaksin küünlaid. Et paneme uued küünlad sisse ja siis hakkame juba tuuning asjade poole vaatama. Nii, küünaldega ühel pool teeme siis esimese tuuningu. Ühesõnaga siin originaali airboxi sees on siuke flapper nii-öelda. Et põhimõtteliselt tühi käigul ja madalal pöördel pannakse siuke klapp siin sees kinni. Tegelikult ratas ei saa nii palju õhku peale, kui me tahaks saada. Et kui me vaatame seda suurt tava siit, mis siin keskel on, siis tegelikult ratas saab reaalselt ainult siit äärtest, nendest väikestest aukudest õhku peale. Ja sellepärast tõuseb ka see kogu temperatuur siin õhukopsiku sees. Ja siis ongi, kui sa lõpuks liikuma hakkad ja vajutad, siis alles siis avatakse need klapid. Alles siis nii-öelda hakkab see kogu süsteem jahtuma ja sa hakkad vaikselt nii-öelda jõudu juurde saama. Et me eemaldame selliste pillettükkidega kogu selle süsteemi siit nüüd ära. Et nii-öelda neid klappe siin ees ei olekski, et meil oleks kogu aeg siis täiesti avatud süsteem. Nii, ja kui me nüüd vaatame, siis ilmselgelt siit õhku tuleb nüüd palju rohkem läbi. Nüüd siia paneme sellise spetsiaalse klapi tagasi. See paneb meil augud kinni.
ja siis teiselt poolt lähevad siuksed väiksed nupsud, mis panevad siis need võlliaugud kinni. Ühesõnaga siit augud kinni ja siis siit pealt see auk kinni. Et nüüd meil on tervenisti avatud kõik. Ja siin siis sees me näeme siis originaal Velocity Stacke. Need on need suured, pikad, mustad jurakad. Me siis asendame need madalamate punastega või madalamate pillettükkidega, et saada natukene rohkem jõudu, kui nii-öelda nendest hetkel saab. Et eks me saame näha, mida muud need mõjutavad ja kui palju me siis reaalselt nendega rohkem jõudu saame. Nii, aga originaalstäkid on siis käes. Need siis tuleb lihtsalt välja murda, et neid ei saa kuidagi nagu nii-öelda boltidega välja võtta. Tuleb lihtsalt välja murda ja nüüd me siis paneme sellised väiksed, et kui enne olid need nii kõrged, siis nüüd on need nagu ikkagi saavad olema suhteliselt madalad, et kindlasti ka nendega mingeid väikest low-end kaotust kindlasti on, et sellest ei saa üle ega ümber, et natuke ilmselt kaotame ka altpoolt jõudu, kuid väidetavalt ei tohiks olla väga märgatav, et eks me siis saame näha. Dünograafiku pealt võiks kohe näha olla, et kas on allpool jõudu vähem või ei ole. No nii, aga need on siis Petemoto Velocity Stackid installitud. Siuksed nad on, võrreldes siis, kus originaalid tulid kuskile siiamaani, siis ilmselgelt on need palju madalamal, et õhk jõuab palju paremini sinna ligi ja et saame näha, paneme kokku tagasi ja siis juba saame proovida. Järgmisena siis originaal paberõhufiltri asendame siis Sprint filtri nii-öelda siis riidest filtriga. See siis peaks isegi Sprint filtri nii-öelda andmetel isegi veel paremini filtreerima kui paberfilter, aga laseb palju rohkem õhku läbi, et siit peaks ka nii-öelda mõni hobujõud juurde tulema. Nii ka filter ka paigas. Et nüüd põhimõtteliselt võime selle Airboxi tagasi külge panna ja siis teeme veel IAT relocation'i ja siis ongi kõik. No nii, kõik jupid on küljes, ratas on tagasi koos enam-vähem. Et nüüd siis kasutame sellist Petemoto flasherit. Siin on juba siis nii-öelda Stage 2 Velocity Stack tuuning peal, et selle siis paneme siit OBD-sse. Laadija on rattal peal, et akuvolt oleks ühtlane ja siis siit kirjutame tuuningu peale. Softis siis meil on esiteks külmkäivituse eemaldus, ehk siis ta ei viska pööret nii kõrgele, et ta ei lärma nii kõvasti. Lisaks on seal hardcut limiter, et praegune limiter on lihtsalt siis siuke väga sujuv, väga ühtlane, aga et hardcut, et oleks natuke lõbusam piirajasse vahest lüüa. Siis on veel piirajat on 500 pööret tõstetud, ehk siis kui originaalpiiraja on 12 000, siis nüüd on 12 500, et natukene rohkem kasutatavat ala. Ja kuna tegu on siis Stage 2 tuuninguga, siis seal on ka veel kiirem nii-öelda quickshifter, et quickshifteri käiguvahetused peaksid olema kiiremad kui originaalis. Võib-olla hakkab ka diiselil natuke leeki viskama, aga saame näha, kui palju seda katist reaalselt läbi tuleb. Nii, tuuning on siis peal. Vaatame, proovime, mis teeb. Ja loodetavasti teeb jõudu. Nii, esimese asjana siis jälle resetin kõik adaptatsioonid, et kõik oleks jälle nii-öelda nullist. Ehk siis jälle segu adaptatsioon ja siis knoki adaptatsioon. Resetime need ära ja siis paneme käima ja proovime.
käigud tehtud. Nagu ma arvasin, siis mõnel käigul näiteks mid-range'i me natuke kaotame, aga üldiselt on see suht minimaalne, et kõige märgatavam on see teisel käigul, et siis me näeme, kus siis mid-range'is siis see roheline on nüüd siis tuunitud velocity stackidega, et velocity stackidega siin me natuke jõudu kaotame, kuid kui me vaatame ikkagi kui me vaatame ülejäänud graafikut, siis siin üleval tipus on ikkagi päris kopsakas jõudu juures ja kuna meil siis ka piiraja on kaugemal, siis saab seda jõudu pikemalt kasutada ja enamus ikkagi seda graafikut on suht sarnane sellega, mis ta on originaalis, aga meil on siis 10 kilovatti rohkem piikjõudu juures. Ja kolmanda käiguga me siis näeme, et meil seda kadu on siin palju vähem, et tegelikult see kadu on siin ainult siis siuke 2-3 kilovatti ja siis 4 newtonit, et ma arvan, et see ei ole niivõrd märgatav, sest tegelikult siin allpool on see 2-3 kilovatti hoopis juures, et siin korra see tipp nende velocity stackide pärast on, ma arvan, okei. Ülejäänud hoiamegi siin koos ja siis nagu originaal ja lõpus siis teeme rohkem jõudu. Jällegi siis kolmanda käiguga ka siis oleme saanud 11 kilovatti juurde. Nii, viienda käiguga me juba näeme siis natukene jällegi suuremaid jõulisa, et siin all on päris kopsakas jõudu juures tegelikult, et 4 kilovatti on siin all ja siis on peaaegu 5 newtonit, et 4 kilovatti ja 5 newtonit on terve selle alumise põhi siis kruisi ala juures. Põhimõtteliselt siin see tipp on, kus me alla originaali lähme, see on põhimõtteliselt mitte märgatav. Ja siis tipus me jällegi, esiteks ta läheb siit pikemalt ja tipus siis jällegi me teeme 10 kilovatti rohkem kui originaalis. Et ütleme nii, et võib täitsa rahul olla. Et kindlasti selle ratta suurimaks limitatsiooniks hetkel on siis katalüsaatorid, et tegelikult katalüsaatorid ja kõik see summutijooks on veel originaal, et ma arvan, et kui see ära võtta, siis sealt saaks veel pea siuke 6-7 kilovatti juurde, et saaks peaaegu 140 kilovatti ringi. Ja siis ka miinus on see, et tal ei ole neid aktiivseid velocity stack'e nagu S1000 TRR-il, mis siis käivad üles alla, et tal on ainult siis ongi nagu jäigad, et sa saad need ainult välja vahetada, mitte panna nagu mõlemad korraga tööle. Nii, paar nädalat on siin vahepeal mööda läinud. Ma olen sõitnud umbes 1000 kilomeetrit, võib-olla natuke rohkem. Ja ütleme nii, et ratas on üllatavalt teistsugune. Et quickshifter on võrreldes originaaliga ikka tunduvalt kiirem. Tegu on selle koha pealt, käiguvahetuste koha pealt täiesti teise rattaga. Et pigem ta vahetab siukse nüüd M1000, see on M-mudelite poole kiirusega. Kiirendus on ka, eks seal alt poolt ei ole midagi nii väga tunda, aga just sealt siis ülevalt poolt, et siuke 10 000 pluss on see, kus sa näed nagu suuremat erinevust. Kui näiteks enne viilikontrolliga põhjas hoides tõmbas niimoodi, et kolmandas käigus enam väga ei jaksanud, siis nüüd on nii, et vahepeal, kui õigel hetkel vahetad käigu ära, siis tõmbab ka ilusti kolmanda käiguga lõpuni, et saad põhimõtteliselt esimene, teine ja kolmas käik tagarattal sõita. Huvi pärast ka tegin tragi mõõtmise, et vaadata, mis auku see praegu sõidab. Kuna launchida sellega on väga keeruline selle tõttu, et ta ei ole stretch, ta on naked, siis see esiots tuleb lihtsalt üles ja sa ei saa taga normaalselt launchida. Et veerandmiili aega siin mõtet eriti vaadata ei ole, sest seda lihtsalt ei saa head, aga 100-200
on 4,4 sekundit. Et eks ma panen selle graafiku siia üles ka, saate vaadata. Ja veerand miili siis ma sõitsin, nagu ma ütlen, siis seda ei ole mõtet väga arvesse võtta, aga 10.62 ja lõppkiirusega 227,36. Et pole paha, ma ütleks, et 200–250 juba kukub ära, seal on 7,14. See kukub lihtsalt sellepärast ära, et mul ees on üks hammakas väiksem ja lihtsalt gearing enam ei võimalda. Et seal lihtsalt ei ole seda jõudu enam. Aga muidu ma olen väga rahul. Külmkäivitus on nüüd mõnus, ei räuska enam niimoodi nagu ta enne räuskas, läheb kohe vaikselt käima, käib ilusti. Originaalis kindlasti kõik, kes on nende ratastega sõitnud suvel, siis teavad, et oled linnas, istud liikluses, ükskord ratas lööb vendid käima ja teid lihtsalt kuuma laine tuleb teist üle. Et see on selle ratta nii-öelda originaal siis jahutuse kontroll. Et see on nüüd ümber muudetud, vendid tulevad varem tööle, nad hakkavad vaikselt, mitte niimoodi, et sul on ratas on järsku 100 kraadi ja siis nüüd kõik see 100 kraadi lennutatakse sulle selga. Et põhimõtteliselt nüüd on niimoodi, et sa isegi ei tunne seda, et vendid käima lähevad, nad toimetavad seal vaikselt, ratas on palju jahedam. Et see on juba üks pluss nagu ratta elu ja enda nagu sõidumugavuse poole pealt. Lisaks veel on pikendatud paugud, et kui sa nagu näiteks kolmandaga korra vajutad, siis lased lahti, siis ta paugutab nagu pikalt ja need paugud ei ole siuksed valjemad, vaid nad on siuksed natuke pehmemad, siuksed põrbli moodi, siuke ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ja siis hardcut limiter, et isegi kui ma katid nii-öelda sellega tuli kuumaks sain, siis isegi viskas leeki ka, et vaatame sellest ma panen ka äkki video siia. Et siuksed huvitavad muutused, mida ma olen märganud ja ütleme nii, et see ratas on ikkagi võrreldes sellega, mis ta originaalis on ta ikka hulkse mõnusam ja pakub palju rohkem emotsiooni. Et kellel on ka soov midagi sellist teha, siis kindlasti soovitan ja võib julgelt meie poole sellega pöörduda. Kindlasti mängib ka mootorratastel kütuse kvaliteet päris palju rolli. Et vaatame, äkki tulevikus proovime ka erinevate tanklate kütuseid ja vaatame, mis tankla kütus, mis jõudu teeb, sest mootorratas võiks olla kõige ideaalsem, millega seda testida, sest et nad on kõige kütusetundlikumad. Ja äkki paneme siia ka kunagi täis heederi jooksu ja siis saame näha, mis ta siis teeb. Aga lõpetuseks siis ütlengi nii palju, et kui ka teil on soov enda mootorratast hooldada, tuunida, mingeid juppe sinna külge keerata, juppe tellida, siis võib igal juhul meie poole pöörduda ja me saame sellega aidata. Et andke teada ja näeme juba järgmine kord.